Салам-маршалла ду массаьрга. Де дика хуьлда шу массеран, лераме хьешийн шу марша а догӀийла. Хууш ма-хиллара, хӀора къоман шен башха билгалонаш ю вовшахкъастош, коьртачарех ларалуш ю, хӀора нохчочун дог гойуш, ойла самайоккхуш, хьайн къомах, даймахках дозалла дар алсамдоккхуш, ненан матте, даймахке, дайн гӀиллакхе, Ӏадаташка безам кхиош, хьан дагах чекхдолуш, деган мерзах киркаш дохуш, цхьа башха дӀагӀо дешнаш — гимн. Кхойкху сцени тӀе гимн дӀаала Хьалха-Мартан-гӀалин Ровда берийн бешара школаца вай, Хьалха-Мартан-гӀалин 1-гӀа кхоъ йолчу школин дешархой, ерриг Россин къовсаман региональни тӀеман